Salama' marampa' lako siulu' sola nasang. Kurre sumanga' tapakendek langngan olona Puang to tumampata, belanna mangkaki' narondong lan te bongi pura diboko umpelayoan batang kaleta. Sae lako millik marampa'ki' lan te melambi' totemo la umpatarru'i te katuoan nakamaseangki' Puang. Dolo dio mai to, la tanannung tu kadanna Puang Matua, mendadi petundan to mamma'ta la umpadulluangki' lalan melo lan te kulla' dipatu lako. Tapeta'da pa'tunduan, tamassambayang. O Puang to tumampaki lan suruga, ma'kurre sumanga'kan mati' olomi, belanna mangkakan mirondong marampa' lan te bongi pura kiboko umpelayoan batang kaleki. Totemo, o Puang, millik marampa'kan totemo sola kale matoto' kale manaman, la umpatarru'i te katuoan mikamaseangkan, mamali'kan la umbasai sia la umperangi kadammi, rondongkan Penaa Masallo'mi, o Puang. Lan sanganna Puangki Puang Yesu, kirampo massambayang. Amin. Kadanna Puang tu la tabasa sia la tanannung massola nasang lan te melambi' totemo, allo Senin tanggal 27 bulan 2 taun 2023. Iamotu diala lan mai sura' Kareba Kaparannuan natonnoranni Matius, pasala' 14 angka bunga'na sae lako 12. Susite tu kadanna Puang. Diona kamateanna Yohanes Pa'dio'. Iatonna iato napalelemi Herodes, tu digente' datu sangtepona tondok, tu diona karebanna Yesu. Nakuami tu datu lako solana, "Yohanes Pa'dio'mo tu, malimbangunmo dio mai to' to mate, iamoto nakedo tu mintu' kamatotoran lan kalena umpogau' tanda mangnga." Iatu Herodes mangkamo untingkan Yohanes anna pungoi, napatamai pa'tarungkuan, tu belanna Herodias bainena Filipus siulu'na. Belanna mangkamo ma'kada lako Herodes tu Yohanes nakua, "Pemali ke mipobainei." La moraimi Herodes umpatei, apa mataku' sia lako to buda, belanna inang nasanga tau nabi tu Yohanes. Apa iatonna pa'maruasan allo kadadianna Herodes, ma'gellu'mi tu anakna baine Herodias lan tangngana tau, naposendei penaanna datu. Iamoto anna massumpa tu Herodes umpokadai, la umbenni apa-apa tu napalaku. Iatinde pia inang mangkamo napatunduk indo'na. Iamoto nama'kada nakua, "Tabenmo mai tu ulunna Yohanes Pa'dio' inde te diong misa' pindan." Massemi penaanna tu datu, apa belanna iamotu sumpana, sia belanna iamotu to nasisolan ma'talimbungan kumande, napesuammi la umbenni lako. Nasuami tu tau lao umpoloi tu ulunna Yohanes lan pa'tarungkuan. Nabaami tau tu ulunna diong pindan, napennoloanni lako tinde pia baine, nabai lako indo'na. Saemi tu anak gurunna Yohanes unnalai tu batang rabukna, anna peliangi. Nalao tinde tau umpokadai lako Yesu. Padamo to tu malambe'na pa'basanta, direken to maupa'ki' ke tontongki' mamali' umbasai sia umperangi kadanna Puang Matua, anta palan penai sia tapogaukanni lan mintu' allo katuoanta. Amin. Iatu panglisuanna te pa'basanta diben misa' panglisuan kada, tang rapa' belanna kamatakuran. Iana lan bahasa Indonesia dikua hidup dalam bayang-bayang ketakutan. Den misa' ulelean tu umpokada misa' tau male lumingka bongi, belanna iatu lalan naolai lendu' inan makarama'na, lan bangmi tangnga'na kumua den bombo dio inan iato. Pakalan tonna lendu', denmi oni senga'-senga' narangi, napematira'imi ma'lingka. Apa samatira'-tira'na, samandu-mandunna duka tu oni iato, dadi mandu mataku'. Iatonna rampomo lako banuanna, napemarangami, natiro kumua seppana ia pale' tu sikasa, iamo umpabu'tu Oni senga'-senga' tu narangi dio lalan ina. Siulu' sola nasang, Herodes tu diulelean lan te pa'basan narandan kamatakuran belanna urrangi kareba diona Yesu. Randukmi ma'tangnga' kumua Yohanes tu malimbangun sule, iamoto anna mengkarang tu kuasa lan kalena umpogau' tanda-tanda memangngan. Mataku' tu Herodes, belanna nasanga kumua iatu Yohanes mangka napatei, tae'mo tau la ussakkalanganni umpogau' pa'poraian penaanna. Iatu Yohanes mangka umpakilala Herodes belanna umpogau' apa tang melo, iamotu unnala bainena Filipus siulu'na. Sitonganna, iatonna mane untingkanni Herodes tu Yohanes, denpa mataku'na la umpatei. Apa nadakaran lalan Herodias, naurunganni napa'pepoloan Herodes tu ulunna Yohanes. Iamora to tu naposaba' naula' bangmi taku'na tu Herodes, belanna natandai kumua mangka umpogau' misa' kasalan kapua. Iake umpogau'ki' apa tang melo, inang tae' narapa' tu penaanta, belanna la napakataku' bangki' penaanta tu diona apa tang melo pura dipogau'. Iamoto, iake narandanki' a'gan susito, inang Puang Matua tu la dipellambi'i, belanna iamo la umpanundu'ki' anta ma'din dilendokan dio mai kamatakuranta. Manassamo kumua inang Puangmo tu lalan katonganan sia katuoan, na minda-minda tu umpatonganni la maupa'. Amin. Ta massambayang. O Puang, kurre sumanga' te kadammi mangka kibasa sia kiperangi. Pamatoto'kan, o Puang, unnannung mandalanni sia umpogaukanni lan mintu' allo katuoangki. Kuasa Penaa Masallo'mi, o Puang, la umpanundu'kan sia untongananni lan mintu' lingkan katuoangki tu kadammi mangka kiperangi. Rinding pala'mokan, o Puang, lan te allo kipatu lako. Lan liu pengkarangangki simisa'-misa'kan, o Puang, inang mati' olomi kinai ma'passare. Kibaa mati' olomi, o Puang, taummi tu lan liu kamasakian, la diona banuanna, la diona inan-inan pa'dampian lan liu rumah sakit. Passakke, o Puang, rinding pala'i, tadoi kamalekean sia kamatotoran ba'ru, sia kapatonganan lattuk mati' kalemi. Passakke dukai, o Puang, tu kombonganmi lan Gereja Toraja, tu parruk totemo lan kapa'pakarayan diona allo kabendananna Sekolah Minggu Gereja Toraja ma'pen-68 taunna. Sia iatu la umpakarayai te 110 taunna Kareba Kaparannuan mentama tondok Toraya. Mati' olomi, o Puang, kinai massorongan, rinding pala'i, la panitia, la iate mai anggota jemaat, umpana'ta'i tu iannato namendadi pa'pudi-pudian pa'pakala'bi' mati' olomi, o Puang. Ambe' mamase lan suruga, ma'kurre sumanga' dukakan, belanna allo iate, iate kaunammi nalandi' allo kadadianna, ma'pen-53 taunna lan te allo iate. Passakkei te kaunammi, o Puang, lan lingkan katuoan sia lan pa'kamayan. Iamote tu pangandoki, o Puang, kisorong mati' olomi umpotete Anak Kaboro'mi, Puangki Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin. Susimoto tu diona kamenombanta lan melambi' totemo, salama' marampa' lako kita sola nasang. Kurre sumanga'.